Wave your hand. Wave your hand. Hi, everyone. Ano ito? What are you eating? Sabaw, sabaw. Opo na ito. Wow. Natunog pa eh. Wave your hand. Wave your hand. Wave your hand. Wave your hand. Oh, one more. Ano yun? Ano yun? More. More. Mabutin. Sarap. Ito sa tubig, nanggigigil. Bus driver, tulong. Tulong. One more. One more. Upo na ikaw, upo na. Upo. Sige. Sabaw. Nakapu. One more sayote. Sayote. Gigil. One more sayote. Kiss dada. Yay! Galit no? More sayote. Sayote. Biglang naging seryoso ang mukha ni Kim habang hawak ang mikropono. Makasakaba sa kanyang mata. Subo. Ayaw mo na ba? Ayaw mo na? Pogi. Sabi mo na, pogi. Pero mamila. Pogi. Rangis. Ikaw nga? Ayaw. Rangis. Ayaw mo. Ayaw. Ay, pupunas. Rangis. Part-time Rangis. Head, shoulder, knees, and toes. Head, shoulder, knees, and toes. Galit ka ba? Ay, more pa. Kanina, ayaw mo na ka mo.
Kala nyo ha. Hindi na pa silence sa lamin. Pakit ka. Ay, yan na. Pakit ka masyado. Ah, ay, one more. Masakit na. Ah. Last one. One only. Water tayo, water. Wow. Nauhaw na. Mar. Aba. Anak po. Mar, drink. Gulit. Gulit. Galit. Galit mo na galit. Belat. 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 Smell naman. Smell naman. Aray ko. Yeah. Eh, wawash pa natin yon, nulog mo. Ay, gusto may kahawak. Ayan, hawak pa. Ganun pala ang gusto. Ay, nasabok ko na naman. Oh. Smell naman. Smell naman. Aray ko. Yeah. Eh, wawash pa natin yon, nulog mo. Ay, gusto may kahawak. Ayan, hawak pa. Ganun pala ang gusto. Ay, nasabok ko na naman. Oh.
Kiss mo ulit, kiss. Ano yan? Ayun nga. Ano yung 30 na? Alam ko na yung 30. Eh, pwede na yung 30. Ay! Oyana! Oyana balloon! Bibili na. Very good.